duserukira hano ishirahamwe rihurikiyemwo amabanki akora hano mu Burundi. Hanyuma mu mwuga wacu mu bikorwa dukora vya misi yose aba bagwiza tunga bari mu bantu dukorana imisi yose, dukorana mu buryo bubiri. Bari muri babandi batuzanira ya mafaranga babitsa amwe twita mu Gifaransa depot, hama akaba babandi baheze bakagaruka bakadusaba ingurane, kuko umwuga wacu ni ukwakira amafaranga abanyagihugu babitsa hama nya mafaranga tweza twayahinduramwo amadeni. Urumva rero abo bagwiza tunga ni abanywanyi bacu, ni abantu twama twakoranye imisi yose, twubwiza kwama tubonana nabo kugira ngo ibikorwa dukora imisi yose bishobore kwama bitungana. Igikorwa rero twifuje kwitunganya kuva kera, ariko haraciye nk'imyaka ibiri tushimviriye mugabo ntivyari byarakunze. Uno munsi rero vyatevye birakunda, kandi twahimbawe kubona dushoboye kubitunganya. Tukaba twumvikanye yuko tugiye kuzokwama duhura, twemeye yuko mu ntango z'umwaka uza tuzosubira guhura. Cyane intumbero twari dufise yari kurabira hamwe ingene ibisabwa kugira ngo aba banywanyi bacu bashobore gushikira amadeni dutanga, ariko dutanga amadeni gusa. Ibi byose biri mu ma prestation financière mu Gifaransa. Hama kandi kugira ngo twibukanye ingene vyogenda kugira ngo ya madeni dutanga ashobore kwishurwa atabaye ibibazo vyinshi. Ivyo twaganiriye twumvise yuko ahanini hari ibibazo vyahaba bitewe no kutamenya, bitewe no kutaganira, ko twagiye twumvikanye yuko tugiye kwama duhura kugira ngo twigishanye, dukeburane, hanyuma twongere dutore ibibazo muri vya biganiro. Nibaza ko twashe gushika kwihangiro twari twihaye.